Kan masih ada Mbak Munaroh. Ah, Munaroh lagi. Mereka itu sudah tidak ada relevansinya lagi. Aduh, kumohon jangan kau tinggalkan aku, Nung. Jangan kau tinggalkan aku, Nung. Jangan, kumohon. Nung. Kenapa lu batuk? Lu sakit? Masuk angin kalinya. Tuh, jelas aja lu masuk angin. Ngirim nasi babeli lu belum makan dulu. Mana dia kerokin? Enggak, tadi udah minum obat kok, Nya. Minum obat apaan? Nah, lu kan belum makan apa-apa, Nap. Udah, tadi ayah makan kue. Kue itu lain sama nasi. Kalau makan tuh harus makan nasi, biarpun sedikit. Udah, malas tanya, mau tiduran aja. Tiduran. Nap, kalau lu sakit payah, orang tua juga, Nap, yang susah. Lu mesti kesian sama orang tua. Batuk ngekel begitu. Ya, lu kali pulang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nah, mobil abang mana, Bang? Tinggal di pabrik. Tinggal di pabrik? Iya. Nah, besok pagi mau naik apa? Gampang, Bu. Besok pagi saya jemput. Oh. Ya, mampir dulu, Om. Udah malam, Pak. Saya kalau gitu saya langsung aja deh. Kalau gitu terima kasih ya, Om ya. Sama-sama, Pak. Jenab mana? Kamar lagi sakit. Sakit kenapa? Tadi seharian nggak makan, dia masuk angin. Loh, apa mau bawa ke dokter, Bu? Biar saya antar, Bu. Nggak usah deh, Hong. Cuma masuk angin. Oh, kalau gitu saya permisi deh, Bu. Pak. Nah, deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenab ngapain aja pakai telat makan? Bukannya telat makan, emangnya dia yang nggak mau makan. Kenapa nggak mau makan? Tahu Bang, saya juga udah berusaha masakin kedoyanan dia semur daging. Tetep aja dia nggak mau makan. Si Dul udah lama ya nggak kemari. Apa Bang? Si Dul udah lama nggak kemari. Dia kan udah kerja, repot kali. Pak, si Jenab tadi udah ngedaftarin sekolah belum? Kayaknya belum, Bang. Dia udah nggak ada semangat lagi buat sekolah tuh, Bang. Kita juga sih yang salah. Salah apaan? Iya, dia mau sekolah kita larang. Dia bergaul sama si Dul, kita nggak suka. Nah, abang juga yang larang. Oh iya. Kapan-kapan kita ke rumah si Lela ya. Mau ngapain? Silaturahmi. Kita kan udah lama nggak ke sana. Iya, Bang. Sediain air panas gitu buat mandi. Iya deh, ntar ya masakin ya. Nyunyun, nyunyun. Tumben pagi-pagi dia belum bangun. Biasanya udah bangun. Ah, masih tidur apa? Nyun, nyun, nyun. Pidip, pidip. Nyunyun. Ya, dia belum bangun. Nyunyun, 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 nyun. Bangun tidurku terus mandi. Nyunyun, nyunyun. Lu udah mulai kerja lah, Dul? Belum ya. Terus lu mau kemana? Mau ke kantor temennya Pak Hari. Oh, ke tempat bakal kantor yang baru. Iya, Nya. Lu udah pasti diterima, Dul? Insya Allah sih, Nya. Soalnya mereka lagi butuh insinyur mesin. Syukur deh kalau begitu. Tapi lu kalau udah terima kerja di situ, lu jangan sebentar-sebentar keluar ya, Dul ya. Ntar lu kagak punya pengalaman. Terus lu kagak bisa naik pangkat deh. Iya, Nya. Ini lagi nih, lu kudu tahan sabar. Kalau ada yang nyakitin lu, lu mesti istighfar aja. Lu jangan keluar dong. Iya. Setun mana? Ada noh, lagi dandan kali. Udah mandi sih. Tun, cepetan dong. Dul, Non Sarah marahan lagi ya Mel lu? Enggak. Tuh kemarin nyaliat lu diem-dieman. Habis jalan-jalan udah kebanyakan ngomong. Jadi bener lu kagak marahan sama Non Sarah? Enggak. Apa tuh, Tun? Surat. Surat buat siapa? Buat Mas Karyo, Tolong kasih dia. Ah, anterin aja sendiri. Cuma sejengkal aja juga. Ya, kan Atun malu masa Atun nulis surat nganternya sendiri. Surat apa sih? Rahasia, Bang. Nih, taruh di atas TV sana, noh, biar Nya kagak lupa. Bener. Iya. Ke warung dulu deh. Bang, si Jenab kok mau aja sih kawin sama Ahong? Emang kenapa? Ya nggak apa-apa. Ahong orangnya emang baik. Cuma apa nggak malu? Dulu lamarannya ditolak, sekarang mau. Malu kan, Bang? Bener nggak? Udah, lu sudah campur dah. Makan aja deh. Ah, abang sih mau jawab iya apa nggak aja sama sih. Ngapain pagi-pagi ngomongin orang? Iya, Pok. Apaan sih? Si Nunung kelihatannya udah oke, Pok, sama saya. Oke apaan? Berarti dia namanya udah mau. Mau apa? Ya, Mbok kura-kura makan tahu, Mbok pura-pura kagak tahu ah. Lo kalau ngomong pakai belipet. Belipet emang cucian apa, Pok? Udah, mau narik sana. Mau benahi ah. Tapi kan saya mau ngomong. Ngomong situ. Iya, Pok. Kemarin saya udah kongko sama si Nunung. Kelihatannya dia udah anu sama saya. Sana enak ah. Dia udah mau kok sama saya. Malah ada peribahasa namanya, biar anjing menggonggong kapilah berlalu. Yang artinya dia udah bener-bener mau nikah sama saya. Begitu, Pok. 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 Apaan sih? Lu ngebet amat sih, Dak. Gue bilang kagak deh. Pokoknya gue kagak mau ngelamarin si Nunung. Itu urusan babe. Yeay, ini bagaimana? Ya udah, mendingan lu narik sana. Ya dapat duit. Narik dapat duit. Apalah artinya duit, Pok? Nah, kalau lu kagak mau duit, nah lu jemurin aja kasur gue. Ya, jemurin kasur lagi. Iya, kasur gue udah lama kagak dijemur. Udah bau, udah bau apek, udah berjamur. Ya dah, saya tolongin. Tapi nya, tolongin saya. Namanya kalau bukan saya yang nolongin, siapa lagi nolongin, Pok? Ya udah, jemurin sono. Ya, sip, sip. Waduh, makan. Asal makan aja, kagak ngajak-ngajak. Ya, taunya dia habis ini. Enggak, lagi diet. Diet apaan sih lu? Nasinya dikit. Nasinya dikit, lauknya banyak, sama juga bohong. Udah dah, ribut aja. Ayo cepet. Ah. Makannya ribut. Ya, lauknya tempe lagi. Bagaimana gue mau ganteng? Muka gue bisa kayak tempe ini. Berjalan. Ribet banget ah. Ya, tuh jalan. Barang abang lu? Iya, kaliannya. Jangan lupa ya. Buat Mas Karyo. Iya. Aku naruh berangkat di situ. Iya. Aduh, aduh. Iya, iya. Hati ya. Iya. Salam. Ya. Ya. aja bareng. Iya, namanya juga sama saudara udah akur. Beli apa nih? Beli gula, Pok, sekilo, Pok. Bentar ya. Apa lagi? Udah. Berapa nih? 1.600. Makasih ya, Pok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, si Mandra ngejemur kasur. Pasti dia berantakan. Ra, lu udah jemur kasur? Belum, Pok. Saya lagi sarapan tanggung nih. Lu kalau disuruh ngeselin hati deh. Biarin deh, gua jemur sendiri. Ntar saya kerjain, Pok. Ah, bodoh. Tanggung ini dikit lagi. Tapi ntar lamarin saya ya. Kagak, nggak ada lamaran deh. Lamarin sama si Nunung. Bodoh. Lah tega amat sama dia sendiri, dibantu tolong segitu aja kagak, Bang. Kagak ada tolong-tolongan. Pok. Ini, Pok, saya bantuin. Kayak kuat aja. Lah, kan berat ini, saya ngangkut ya. Nih, bantu itu, Pok. Iya, Pok. Tapi ntar lamarin. Iya, udah angkat sana deh. Angkat sana. Nunung. Iya, udah. Nunung. Nunun, nunun. Aa kejepit kasur. Nunun. Nunun. Aa kejepit kasur. Nyun. Hah, dia belum bangun kali. Nyun. Ngapain sih lo? Ntar leher lu panjang. Pokoknya kagak nain bata ah. Nyun. Udah deh, Dra. Mendingan juga lu narik, cari duit biar banyak. Kalau lu dapet duit yang banyak, ntar cewek nyariin lu. Hah, biar kata ada sejuta perempuan yang cakep-cakep banget juga, Pok. Tetap aja cinta saya buat si Nyunyun. Lagu lu. Ya, namanya orang lagi demi kok, demi. Demi apaan? Demi duit. Cari duit yang banyak. Kalau lu udah berduit, cewek antri deh nyariin lu. Bukan lu nyariin cewek. Udah deh, mending nyari duit di sana, narik ya. Ah, enggak. Si Dul kagak punya duit aja, perempuan pada ngeroyok dia, pada ngantri sama demen sama dia. Bandel lo, kalau dibilangin nggak pernah nurut. Ya, tapi ntar tolongin saya ya, Pok, ya. Lamarin ya. Ya. Ya, Pok. Kakak Lela, ya. Udah ah. Gua mau jual warung deh. Kak. Udah. Kenapa kau terlalu tega padaku, Kakak? Adekmu, Dinda, sudah ngebet pengen kawin kakak. Oh, kakak. Kakak. Lamarin dong, Kak. Oh, Nyun. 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 Ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pada mau pergi kemana nih? Anu, maknya, Nunung mau pulang kampung. Pulang kampung? Kok nggak ngedadak amat? Ada apa sih? Nggak apa-apa kok, Bu. Iya, nggak apa-apa kok. Orang saya suruh ngabarin orang-orang desa. Kalau saya kan mau tunangan toh, maknya. Oh, tapi nanti kalau Mas Karyo sama si Atun jadi tunangan, Neng Nunung kesini lagi kan? Iya. Mas Karyo ikut pulang juga? Wah, enggak. Oh, cuman nganter Nunung ke stasiun aja kok, maknya. Oh iya, maknya. Atun udah berangkat? Udah. Iya. Tadi si Atun nitip surat tuh buat Mas Karyo. Surat? Surat apa ya? Tahu. Bentar ya, diambilin. Nih. Duduk sini aja. Aduh, keren banget. Mau kemana nih? Bukan urusanmu. Diam. Sombong amat. Sok preman lagi. Ya, aduh. Wah, banyak amat. Bawa tas. Mau ngelancong kemana sih? Mau pulang. Pulang? Pulang kemana sih? Pulang kampung. Kok pulang kampung sih? Nyun. sangat nice. Atun, Atun. Si Atun kenapa, Mas? Ini loh maknya. Isi surat ini Atun kepingin ngajak nonton film kungfu. Ya, cuma pengen nonton kungfu aja, pakai nulis surat segala. Nah ini sebetulnya kan rahasia toh maknya. Supaya lainnya itu nggak pada denger. Dan nanti kalau semuanya denger, ngikut kayak dulu. Jadi rombongan banyak banget, pulangnya jadi kacau toh. Oh. Kalau begitu saya permisi dulu maknya. Mau beli karcis, takut kehabisan. Kau tega benar meninggalkan daku. Habis gimana, Mas? Kalau di sini saya cuma jadi beban aja. Mendingan saya pulang kampung. Jelek-jelek begini saya masih punya kampung halaman kok. Ya tapi bagaimana dengan aku? Kau tega meninggalkan aku sendiri. Lalu aku dengan siapa? Kan masih ada Mbak Munaroh. Ah, Munaroh lagi. Mereka itu sudah tidak ada relevansinya lagi. Aduh, kumohon jangan kau tinggalkan aku, Nung. Jangan kau tinggalkan aku, Nung. Jangan, kumohon. Nung, ayo jalan. Bu Lela, saya pamit dulu ya, Bu. Maafin saya kalau ada kesalahan. Iya, Neng. Pulang dulu ya, Mas. Maafin saya ya. Ayo, orang kamu nggak berdosa kok. Minta maaf. Ya, Mas. Assalamualaikum, Maknya. Salam. Non. Non. Non.